भगवती तव तीरे नीरमात्रशनोऽहम् भगवती तव तीरे नीरमात्रशनोऽहम् विगतविषयतृष्णा कृष्णमाराधयामि विगतविषयतृष्णा कृष्णमाराधयामि सकलकलुषभङ्गे स्वर्गसोपानसङ्गे सकलकलुषभङ्गे स्वर्गसोपानसङ्गे तरलतरतरङ्गे देवी गंगे। Namaste, Swadika. My name is Aparna Patwardhan. I am the director of the Swami Vivekananda Cultural Center, Embassy of India, Bangkok. This session will be translated to Thai by Dr. Thanachet, Head of Department of Political Science, Ubon Ratchathani University. Rivers are important elements of the Indian cultural canvas. The river Ganga is the most sacred river for Indians. Her pure waters are part of every Hindu ritual, including birth and death rituals. Ganga or Ma Ganga is a symbol of faith, tradition, and culture. The river Ganga also provides livelihood for millions in the country. She is an integral part of the Hindu scriptures and epics, the Vedas, the Puranas, Ramayana, Mahabharata, etc. The river Ganga has nurtured Indian culture and civilization so richly that on her banks thrive several Hindu and Buddhist holy places, heritage sites, and ancient cities like Varanasi, Haridwar, Prayagraj, Devaprayag, Rishikesh, Patna, Kolkata, among many others, which attract millions of tourists from India and abroad. Her musical and spiritual waters have inspired classical art forms as well as many folk arts. The Ganga provides livelihood to millions of people. The river drains an area of around 1 million square kilometers. It accounts for 1/4 of India's water resources, and this area is home to almost 1/3 of India's population. The fertile soil provides for a rich agricultural economy, which along with tourism, trade and transport, contributes hugely to the Indian economy. There is an interesting tradition related to Ma Ganga in Thailand. On the occasion of Dev Deepavali or Kartik Purnima, Thai people set afloat decorated lamps in water bodies. The festival is called Loi Krathong. The ritual is performed by Thai people to express gratitude to Mek Khongka, which is Mother Ganga, who is believed to be the water goddess. They pray for her protection and permission to use water, as well as to apologize to her for polluting the water. One of the outcomes of large-scale urbanization and industrial development is the problem of water pollution. While Ganga is worshipped as the most pure and sacred river, it is also very polluted. To tackle this problem, the Namami Gange program was approved as a flagship program by the Government of India in June 2014 to accomplish the twin objectives of effective abatement of pollution, conservation, and rejuvenation of National River Ganga. On the occasion of World Environment Day, we believe it is relevant to showcase the extraordinary contributions of the Government of India and local stakeholders towards the success of the Namami Gange project. In this regard, we welcome you today to today's webinar titled Namami Gange Celebrating the Journey. We have a large panel of speakers and artists to showcase the journey of the Ganga through the Namami Gange project, as well as the journey on the path of Ganga. We hope to highlight various heritage places, culture, and both classical and folk music associated with Ganga. To talk about the efforts of the government in the cleaning and conservation of the river Ganga, we are very honored to have with us Mr. G. Asok Kumar, who is currently working as Additional Secretary and Mission Director at National Mission for Clean Ganga, NMCG, Ministry of Jal Shakti, Government of India. We also have Dr. Sandeep Behra, Consultant of the Biodiversity Project at National Mission for Clean Ganga, Ministry of Jal Shakti, Government of India. He will speak about the biodiversity conservation, especially about river dolphins. Cleaning the Ganga is a monumental task which requires continuous commitment and effort. Without people's support and participation, this is impossible. Therefore, a cadre of motivated volunteers from the local community called Ganga Prahari, or Guardians of the Ganga, have been formed for this purpose.
To talk about people's participation, we have on board two activists, Ms. Temsutula Imson, who is a volunteer with the non-profit organization Sakar Seva Samiti. She has been on a mission to clean the ghats of Varanasi. Mr. Rajesh Shukla, who is the Kashi region convener of Namami Gange scheme, has been involved in the cleaning of the river itself. To talk about the stories, culture, and traditions of places along the Ganga, which tourists love to visit, we have two storytellers from Ruberu Walks, an organization which conducts heritage walks. Ms. Anchal Sachin and Mr. Lokesh Ori will be making presentations. A very warm welcome to all of you. I would like to now invite Mr. Asok Kumar, the Director General of the Namami Gange project, to tell us more about the project and its outcomes so far. To you, sir. สวัสดีครับคุณอภรณาปัทวรธานผู้อำนวยการสภาวัฒนธรรมสัมพันธ์แห่งอินเดียหรือ ICCR ประจำกรุงเทพมหานครขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การดำเนินรายการในวันนี้นะครับแล้วการพูดคุยในวันนี้ก็จะมีการดำเนินการแปลเป็นภาษาไทยโดยผมครับธนเชษฐ์วิสัยจรนะครับในฐานะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับวันนี้นะครับเราจะพูดถึงแม่น้ำคงคานะครับก็หากว่าเราจะวาดภาพถึงองค์ประกอบทางอารยธรรมอินเดียนะแม่น้ำคงคาเนี่ยถือได้ว่ามีส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับแล้วก็มีส่วนต่อพิธีกรรมของฮินดูนะครับตั้งแต่เกิดจนตายพระแม่คงคาเองในฐานะเทพีในปกรณัมอินเดียนะครับจัดได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะครับความเชื่อเหล่านี้เนี่ยมีผ่านเวลาเนิ่นนานนะครับแล้วก็เป็นแหล่งหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนนับล้านทั่วทั้งประเทศอินเดียนะครับและก็มีส่วนสำคัญในคัมภีร์ในศาสนาฮินดูเช่นคัมภีร์พระเวทคัมภีร์ปุราณะนะครับต่างๆนะครับแม่น้ำคงคาได้หล่อเลี้ยงอารยธรรมอย่างรุ่มรวยนะครับจนกระทั่งว่าริมฝั่งของตัวแม่น้ำเองเนี่ยก็มีสถานศักดิ์สิทธิ์และก็เทวสถานของทั้งฮินดูและก็พุทธศาสนาปรากฏอยู่เนืองๆนะครับรวมไปจนถึงเมืองมรดกโลกเช่นเมืองพาราณสีนะครับหาริทวานปัตตนาหรือแม้แต่เกากัตตานะครับและอีกหลายเมืองที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวนับล้านจากในประเทศอินเดียเองแล้วก็ต่างประเทศนะครับเสียงดนตรีนะครับจิตวิญญาณของสายน้ำแห่งนี้ได้เป็นแหล่งบันดาลใจให้กับศิลปะคลาสสิกหลายรูปแบบนะครับก็พื้นที่ของลุ่มแม่น้ำคงคาเนี่ยกินอาณาเขตมหาศาลนะครับแล้วก็เป็นช่องทางการค้านะครับที่มีผลต่อผู้คนนะครับนับล้านนะครับจนจัดได้ว่าเป็น1 ใน 4นะครับของทรัพยากรน้ำที่หล่อเลี้ยงอินเดียนะครับแล้วก็พื้นที่แห่งนี้ก็กินพื้นที่อยู่อาศัยของประชากร1 ใน 3ของประเทศอินเดียเองนะครับนอกจากนี้นะครับแม่น้ำคงคาเนี่ยยังถือได้ว่าเป็นช่องทางที่เปิดโอกาสการท่องเที่ยวทางเศรษฐกิจแล้วก็การคมนาคมขนส่งนะครับซึ่งส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศอินเดียนะครับจนมีขนบธรรมเนียมที่น่าสนใจซึ่งสามารถเชื่อมโยงได้นะครับให้ไทยเข้ากับอินเดียนะครับทั้งประเพณีและก็พิธีกรรมทางขนบธรรมเนียมนะครับอย่างเช่นกาติกปูร์ณิมาของอินเดียนะครับก็มีความคล้ายคลึงกับประเพณีลอยกระทงของไทยนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือแสดงความกตัญญูกับสายน้ำนะครับต่อพระเมฆคงคานะครับแล้วก็เป็นการขออนุญาตการใช้น้ำรวมถึงการขอขมาที่ได้ทิ้งสิ่งสกปรกลงในสายน้ำนะครับถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับแม้ว่าแม่น้ำคงคาเนี่ยจะมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าแม่น้ำคงคาเนี่ยประสบมลภาวะมากที่สุดนะครับเช่นกันรัฐบาลอินเดียจึงมีแผนการที่ชื่อว่านามามิคงคานะครับในการจัดการความสกปรกนะครับของแม่น้ำนะครับโดยโครงการนี้เริ่มเมื่อปีคริสต์ศักราช 2014 นะครับเพื่อทำให้แม่น้ำสะอาดนะครับแล้วก็อนุรักษ์แม่น้ำหรือฟื้นชีวิตชีวาของสายน้ำนะครับจนในวันสิ่งแวดล้อมสากลก็คือวันที่5 มิถุนายนที่จะมาถึงเนี่ยนะครับเราหวังว่าเราก็คือทางประเทศอินเดียนะครับรัฐบาลอินเดียหวังว่านะครับรวมถึงการกล่าวการถกในวันนี้นะครับจะพูดถึงความสำเร็จของโครงการนามามิคงคาแล้วก็เส้นทางที่แม่น้ำคงคาไหลผ่านนะครับด้วยความร่วมมือจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในท้องถิ่นนะครับโดยการเชิญองค์ปาถกหลายท่านในหลายหัวข้อเช่นพื้นที่มรดกโลกนะครับหัวข้อทางวัฒนธรรมดนตรีอินเดียคลาสสิกและพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำรวมถึงการอภิปรายเรื่องการอนุรักษ์และทำความสะอาดแม่น้ำนะครับซึ่งองค์ปาถกก็มีดังต่อไปนี้นะครับท่านแรกก็คือคุณอโศกกุมารนะครับเป็นผู้อำนวยการนามามิคงคานะครับแล้วก็โครงการพันธกิจแห่งชาติในการอนุรักษ์แม่น้ำคงคานะครับจะได้กล่าวถึงโครงการเองนะครับรวมถึงผลลัพธ์ล่าสุดนะครับ
จากนั้นนะครับเรามีดร.สันทีปเบเฮรีนะครับจะได้กล่าวถึงพยูนหรือโลมาน้ำจืดนะครับคุณเต็มสุตุลาอิมซองนะครับในฐานะอาสาสมัครที่ทำความสะอาดแม่น้ำคงคาในพาราณสีนะครับแล้วก็คุณราเดชนะครับซุปตานะครับในฐานะอาสาสมัครที่ทำความสะอาดพาราณสีนะครับและคนสุดท้ายก็คือคุณอัญชลีนะครับหรืออัญชานะครับก็จะได้พูดถึงช่องทางหรือก็เส้นทางการไหลของแม่น้ำคงคาจากเทือกเขาหิมาลัยจนไปสุดปลายน้ำที่บังคลาเทศครับ Inviting me to this program. We have a very good cultural connect with Thailand and the people of Thailand, so we remember that. And the importance of rivers can be understood by the people of Thailand, particularly of Bangkok, because your Chao Phraya River is one of the lifeline of the city. And it also has had similar problems of very high pollution, etc., and how it has been revived and taken up. Now, Ganga holds a similar place in the hearts of Indians, and particularly millions of Hindus all over the world. Ganga is a very, very sacred river, and it descends from the heaven. As per the mythology, onto the head of the Shivaji, God Lord Shiva, and from there it flows down 2,500 kilometers along the Ganga basin and joins the Bay of Bengal. On its way, it also is joined with many rivers, and Ganga is generally known as a growing river because many streams join both sides of the river, and a large volume of water is emptied onto the Bay of Bengal. As Aparna rightly mentioned, Ganga has about 43% of India's population and 26% of water resources, and it contributes to a large to the GDP of the country because a lot of food production happen here. And as I said, the 43% of population is dependent is on the Ganga basin, and nearly 11 states we have on the basin, and of the 5 is in the main stem, and the remaining are on the tributaries which join the Ganga. So Ganga, as I said, has a very special cultural connect with the people, has a very important religious importance for the people, and even life and beyond life. This is what Ganga is for many people. And very major historical cities like Varanasi or Kashi, Prayagraj, or the earlier known as Allahabad, where the Sangam happens, and many Haridwar, Rishikesh, all these cities of traditional importance are also on the banks of the main Ganga, and we have also Mathura on the banks of Yamuna, where Krishna happened to be there, Ayodhya, where Lord Rama was born. All are part of on the banks of River Ganga. So Indian mythology, Indian Hindu traditions are all very intrinsically connected with River Ganga. Similarly, the Buddha traditions also, the Sarnath, where the preaching was first occurred. All there are other many Buddhist circuits also part associated with Ganga and its basin. So this river is of importance economically as well as mythologically, historically, traditionally, and spiritually for the Indians. Likewise, your Chao Phraya River in Bangkok. So this Ganga, which had been flowing as a pristine water for many years, got polluted because of the rapid urbanization and industrialization that's happening on these banks, and also because of the agriculture runoffs or the pesticides which run off from those places, from the fields. So Government of India in 2014 started this program called Namami Gange, a program, a flagship program of the government with assured budget to ensure that the water flowing in Ganga and its tributaries are clean. So in this process, we have the Government of India
sanctioning starting this Namami Gange program in 2014. And we have been working for pollution abatement and also for rejuvenation of the river in the last 8 years. So we have looking at 4 major verticals in this. One is the Nirmal Dhara, which means that we would like to have pristine, good water flowing in the river. We have Aviral Dhara, where we say that we have looking at ecological or good flow of water. It's not a dried up flow, but minimum Aviral is without break, a flow of water in the river. And also we look at Gyan Ganga and Jan Ganga, where we want to have the connect with the people through for the sustainability of the program. And also the Gyan Ganga is all taking up traditions and the knowledge associated with this to be along with that. So these are the 4 major verticals of Namami Gange program. I'm very happy to say that the first part of the ensuring cleanliness of water, the Nirmal Dhara, we have taken up over 160 sewage treatment plants to ensure that the sewage, untreated sewage water, do not reach the river. Also, we have taken up CTPs to ensure that the industrial effluents are treated before discharged to the river. And very proudly we can say that to a very large extent we have achieved our targets. 160 projects with a capacity of about 490, almost 5,000 milliliters of water to be treated has been sanctioned. And also we also put up networks in the cities on the basin of the river Ganga to collect this sewage and then take it to an SCP and only let the treated water come into the river. So many projects, nearly 78 sewage treatment projects have been completed also. And fairly, the entire stretch of the mainstream of the river is now clean. That is the one of the testimony of that is the large number of people who participate in the Kumbh. Kumbh is a very traditional festival which used to happen thousands of years ago. It had been continuing, and in a cycle it happens. The Kumbh which happened in Prayagraj in 2019, it was an Earth Kumbh, because there are Earth Kumbhs and the major Kumbhs happening. The Earth Kumbh happened, which is not a full-fledged Kumbh, and we expected about 7 crore people to participate in this Kumbh. But to our great astonishment, we had nearly 20 crore people coming and participating in the Kumbh. And our own Prime Minister Narendra Modi, whose dream project is to have Ganga clean, also went and took bath in this river, which is a testimony, the ultimate testimony of the effort which we have put into clean the river. So the 20 crore people came because, or 200 million people came to participate in this in the Kumbh, was because the water which was flowing in the river was clean, and they also, as a word of mouth, the publicity went out that the water is clean, and that brought in more and more people to this river. So that's a very big testimony for us. So we also, after that, taken up the Kumbh in Haridwar, where also a lot of people came despite the COVID restrictions. And again, in the other festivals, many of the festivals associated with the river on this on the Ganga and its basin. So apart from this sewage treatment plants and the CETPs, which we built to treat the industrial effluent plants, we also take up many activities to ensure that the solid and other liquid waste also do not come into the river. We put on the drains, we put some sort of barriers which will not let the solid waste to come into the river, plastics, etc., which many of you are aware are one of the major pollutants in various parts of the world. So these solid waste pollutions also are being prevented from coming into the river by active involvement of people, and also by taking very important concrete steps from the government side. To ensure that this is sustainable, we also have the lot of people participation in this program. So that's where we have a program called Earth Ganga, where we try to connect people with the river through the bridge of economics. This is a concept
Honorable Prime Minister Sri Narendra Modi had governed us in 2019 in the National Ganga Council Bill. He said that the sustainability of the program can be ensured only if the people are connected to the programs, and people do connect with these when if they get some sort of economic benefit out of it. That's where the Arth Ganga. Arth means economics. So Arth Ganga is linking people to the bridge of economics. So for that, we have identified 6 verticals. One of them is the natural farming, because farming, which is a source of pollution, non-pointed pollution, because chemical fertilizers get washed in the rain and then come to the river and creates problem for the river water as well as for the biodiversity in the river. So we are now trying to push forward under Arth Ganga, natural farming, 10 kilometers on either side of the river. So 2,500 kilometers of the river, we are trying to push on 10 kilometers either side, natural farming, where the chemical fertilizers would be very minimal or totally banned. And I'm not using the word ban because it's not by the regulation we are trying to put it. We are trying to put it by the change of people's behavior and attitude to have natural farming, promote natural farming, so that they go for natural methods for increasing the fertility of the soil. And also organic manures will be used there. So that's one thing which we are seeing. Second is the concept of monetization of the treated water and the sludge which we are trying to use. So this is again a win-win situation, because a lot of water which we treat and use it can be put back for agricultural purposes, which is one of the largest extractors of water. That brings in the question of the Aviral Dhara, the water which is being extracted from the river for irrigation purposes. One of the major reasons why some areas the water flow is minimal. So we like to use this treated water for this actual purposes and substitute it for the water drawn for irrigation purpose. That will ensure good water flowing in the river. So we also have the third main component is the livelihood, and the one of the major aspect of that is the cultural and tourism linkages. So this is where Ganga scores over many other rivers, because the Ganga basin and its towns around it are rich with the tradition and culture. And not only that, we have umpteen things. We have historical places associated in this, right from the Buddha days, the ceremonies, the Hindu tradition of birth of Rama, birth of Krishna, and the many rituals happening along the entire lifetime of a person happens in Ganga and its basin. So it is very closely associated with Ramayana and Mahabharata, and many stories of Ramayana and Mahabharata are associated on the banks of the river. So there's a mythological connect with the river. And also there are historical places like the Nalanda and the Patliputra. These are all historical places which were very of importance in India. They are also on the banks of the river Ganga. So we are looking at revive the tourism to these places. And another thing is the freedom fighter movement, etc., happened along the river. So there are many ways we can associate it with the towns and the river Ganga to promote tourism. Also, there are many fairs and festivals happening in this on the banks of this river. There are places which are famous for culinary aspects, for these traditional weaves happen in that place, and then there are forts which are on the banks of the rivers. So there are umpteen themes. We have actually identified 7 or 8 themes which can be marketed for developing tourism as a livelihood also of it. We also can develop responsible tourism by involving people of the local area to provide them support and etc. So that's what we're looking at as a part of the Arth Ganga. But one very important thing which I can tell to the audience here is that tourism is now identified, and tourism and cultural activities in this river basin is identified as one of the most prominent marketing things which we are planning to do. So we have a lot of airports on the banks of the river: Varanasi, Gaya,
Calcutta, and many airports are also identified on the banks of this river, so they can fly in. People can fly in. We are organizing cruises river cruises in many of the places. In Varanasi, now we have the Kashi corridor has come up. We are actually taking up boating facilities there. We have built more than 180 ghats on the banks of the river, so that people who want to go to and take an ablution in the river can have a very peaceful and safe bath in the river. So ghats have been built under the Namami Gange program. We have also taken up the rejuvenation of river in a big way by planting plantations, and these plantations are the traditional plantations of those areas like Rudraksha, etc. has been taken up. And along with that, the religious tourism, we also plan to promote the tourism, medical tourism, like your Ayurveda and all, which is famous in many of the cities like Rishikesh or the banks of the river, and also yoga in a big way. So yoga and many yoga activities and yoga institutions are on the banks of the river. So that is one another aspect, USP, for taking up this project. So unclean activities have been planned in this, and details on the biodiversity and diversity and the national aquatic mammal, that is our dolphin, and the other fishes which we are propagating and we are promoting in this river will be told by the next speaker, Sandeep Behra, who is from NMCG, will tell about the very biodiversity aspects of it. So overall, it will be a great experience if any coming to Ganga. It will be a memorable experience. You will get the feeling, the spirituality, as well as the adventure happens in Ganga. So we have provisions for river rafting available. We have provisions for riding in boats and cruises available in this place. So a wholesome package is available. So I welcome people from Thailand to come and take part in our programs here and help us to help you to rejuvenate yourself and be a part of the great tradition of India and the Ganges. Thank you. เริ่มมาที่คุณอโศกกุมารนะครับก็คุณอโศกก็ได้กล่าวว่าแม่น้ำคงคารวมถึงสายน้ำของลุ่มแม่น้ำคงคาเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับประเทศไทยนะครับแล้วก็ประเทศไทยเองก็ตระหนักถึงความสำคัญแล้วก็มีความเข้าใจอันดีถึงแม่น้ำสายนี้นะครับแต่ถึงกระนั้นก็ดีนะครับของอินเดียเองก็มีปัญหาเรื่องมลภาวะนะครับแม้ว่าผู้คนที่นับถือศาสนาฮินดูนับล้านทั่วโลกจะมองว่าแม่น้ำคงคามีความศักดิ์สิทธิ์เพราะเป็นแม่น้ำแห่งสวรรค์มีความสำคัญทางปกรณำตามตำนานแห่งพระศิวะนะครับด้วยความยาว 2,500 กิโลเมตรตลอดลุ่มแม่น้ำคงคาก่อนไหลสู่อ่าวเบงกอลนะครับแล้วก็มีแม่น้ำสาขาย่อยมากมายแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าในช่วงระยะเวลาหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยแม่น้ำคงคาก็ถือว่าประสบกับปัญหามลภาวะเป็นอย่างมากนะครับอย่างเช่นที่คุณอภรณากล่าวไว้นะครับว่าแม่น้ำคงคาเนี่ยเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่เป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยง 43% ของประชากรนะครับ 26% ของทรัพยากรน้ำก็มีส่วนหล่อเลี้ยงอินเดียนะครับแล้วก็ผลิตผลทางอาหารส่วนมากก็เกิดขึ้นได้เพราะพื้นที่แถบนี้นะครับในทางวัฒนธรรมนะครับแม่น้ำคงคามีความเชื่อมโยงนะครับกับผู้คนเชิงศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นในโลกนี้หรือว่าจะเป็นโลกหน้านะครับเมืองมรดกเองที่มีชื่อเสียงก็อย่างเช่นเมืองพาราณสีเมืองกาสีนะครับเมืองหฤทวาลนะครับในแม่น้ำคงคาเนี่ยซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักนะครับแล้วก็มีความสำคัญทางประเพณีนะครับริมแม่น้ำยมนาก็เป็นแม่น้ำสาขานะครับปกรณำอินเดียโบราณและฮินดูจึงมีความเชื่อมโยงเป็นอย่างมากกับแม่น้ำคงคานะครับและศาสนาพุทธเองก็มีความเชื่อมโยงเช่นเดียวกันนะครับกล่าวโดยสรุปนะครับแม่น้ำคงคามีความสำคัญทั้งทางเศรษฐกิจทางจิตวิญญาณของชาวอินเดียนะครับแล้วก็แต่ว่าก็อย่างที่กล่าวเมื่อข้างต้นว่าเพราะว่าเมืองก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแม่น้ำก็ต้องเผชิญกับปัญหามลภาวะนะครับจากทั้งความเป็นเมืองเองแล้วก็การขยายพื้นที่ทางเกษตรกรรมนะครับในปีคศ2014นะครับด้วยความสนับสนุนจากรัฐบาลอินเดียนะครับจึงมีการริเริ่มโครงการน้ำมามิคงคาขึ้นมานะครับเพื่อเรียกร้องให้ผู้คน
หันมาให้ความสนใจในการทำให้แม่น้ำคงคาเนี่ยกลับมาใสสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มุ่งหวังว่าแม่น้ำจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ผ่านมาตอนนี้ 2014 ถึง 2022 ก็ 8 ปีนะครับวัตถุประสงค์ที่พยายามตั้งเป้าหมายเนี่ยมีอยู่ 4 ประการนะครับของโครงการน้ำมามิคงคาประการแรกผู้จัดโครงการเองเนี่ยต้องการให้แม่น้ำมีคุณภาพดีกว่าเก่านะครับที่ประสบกับมลภาวะประการที่ 2ต้องการให้การเคลื่อนของแม่น้ำเนี่ยเป็นไปอย่างปกตินะครับไม่หยุดไม่ถูกกีดขวางนะครับประการที่3นะครับต้องการให้ชีวิตผู้คนเชื่อมโยงกับแม่น้ำคงคาได้ดีนะครับในลักษณะการพัฒนาการอย่างยั่งยืนนะครับหรือ SDG นะครับและประการสุดท้ายนะครับต้องการสนับสนุนวัฒนธรรมนะครับเพิ่มพูนความรู้ที่เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับแม่น้ำคงคาครับคุณอโศกเองรู้สึกยินดีนะครับว่าทุกวันนี้แม่น้ำคงคาก็สะอาดขึ้นนะครับด้วยความร่วมมือร่วมใจจากโรงงานอุตสาหกรรมที่จะไม่ทำให้แม่น้ำสกปรกถือว่าก็บรรลุวัตถุประสงค์ไปได้มากนะครับแล้วก็มีเครือข่ายหลายเครือข่ายที่ช่วยเหลือกันนะครับหนึ่งในหลักฐานที่ยืนยันว่าแม่น้ำคงคาสะอาดขึ้นจริงนะครับก็ปรากฏในเทศกาลกุมภเมลานะครับที่มีผู้คนจำนวนมากเข้าร่วมนะครับจริงๆในเทศกาลนี้มีมาหลายพันปีนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยวันนี้เราจะกล่าวถึงกุมภเมลาที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2019 นะครับในครั้งนั้นมีคนเข้าร่วมหลายคนนะครับเกินจำนวนเนี่ยมากนะครับมากเกินกว่าที่คาดนะครับประมาณ3 เท่านะครับก็ท่านนายกรัฐมนตรีนเรนทรโมทีนะครับผู้ซึ่งสนับสนุนโครงการนี้เนี่ยได้ลงไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคาด้วยตัวเองเลยนี่ถือว่าเป็นสิ่งยืนยันในความสำเร็จของโครงการนะครับที่คนมาเยอะหมายความว่าไงหมายความว่าแม่น้ำคงคาก็สะอาดขึ้นผู้คนก็บอกเล่าปากต่อปากนะครับนี่ยังไม่รวมถึงเมืองอื่นๆเช่นเมืองหฤทวานคนก็มากันเยอะนะครับเทศกาลอื่นๆนอกเหนือจากกุมภเมลาที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำคงคาคนก็มากันเยอะนะครับซึ่งคุณอโศกกล่าวว่านะครับทีมงานของคุณอโศกเนี่ยพยายามใช้หลายๆมาตรการนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ขยะมูลฝอยถูกทิ้งลงสู่แม่น้ำทั้งการวางสิ่งกีดขวางจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับทำให้ขยะลงไปไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคนมากมายที่ให้ความร่วมมือนะครับโครงการในการเชื่อมโยงวิถีกับสายน้ำซึ่งพึ่งพาเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็มีมากมายนะครับนายกรัฐมนตรีอินเดียเองก็ได้ถึงขนาดกล่าวถึงนะครับเมื่อปี 2019 ว่าความยั่งยืนนะครับคือจะให้โครงการน้ำมามิเนี่ยมันยั่งยืนอยู่ได้มันก็ต้องพยายามแสดงให้คนเห็นว่าความสะอาดของแม่น้ำเนี่ยมันให้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับพวกเขานะครับก็ต้องเชื่อมโยงคนนะครับให้เข้ากับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะครับถึงจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับคุณอโศกได้กล่าวถึงแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับประการแรกนะครับการทำนาเนี่ยแน่นอนว่ามลภาวะเกิดจากปุ๋ยเคมีนะครับในความยาว 2,500 กิโลเมตรนะครับตอนนี้ทีมงานของคุณอโศกจัดการให้10 กิโลเมตรจาก2 ฝั่งแม่น้ำคงคามั่นใจว่าใน10 กิโลเมตรเนี่ยเกษตรกรจะใช้วัสดุธรรมชาติในการทำปุ๋ยนะครับปัญหาถัดมาที่แก้ได้นะครับก็พยายามเปิดช่องทางให้แม่น้ำไหลเวียนได้เป็นอย่างดีนะครับไม่มีการจุดที่แบบกีดขวางทางไหลของแม่น้ำนะครับปัญหาที่3นะครับแก้ไขได้โดยการสนับสนุนพื้นที่มรดกโลกนะครับหลายฝั่งริมแม่น้ำคงคานะครับก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทวตำนานนะครับอันโทรโพซีนนะครับเทวตำนานนะครับของพระรามแล้วก็พระกฤษณะนะครับก็มีหลายเรื่องเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับเทวตำนานเรื่องมหากาพย์อย่างรามเกียรติ์แล้วก็มหาภารตะนะครับพื้นที่ทางประวัติศาสตร์หลายอย่างนะครับก็เช่นมหาวิทยาลัยนารันทานะครับก็เชื่อมโยงกับแม่น้ำคงคานะครับนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวนะครับนอกจากนี้ยังมีเทศกาลแล้วก็มีการจัดการงานรื่นเริงนะครับเรื่องอาหารริมฝั่งแม่น้ำคงคาเองก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เช่นเดียวกันนะครับประการที่4นะครับที่มีแนวทางแก้ไขปัญหานะครับก็เป็นเรื่องการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผลักดันองค์ความรู้นะครับก็คือการสนับสนุนการท่องเที่ยวเนี่ยในเมืองหลายๆเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำคงคาก็จะมีสนามบินนะครับกัตตาเองก็มีพาราณสีเองก็มีนะครับการท่องเที่ยวในแม่น้ำก็มีจัดให้มีการล่องเรือนะครับมีสถาบันการฝึกโยคะที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำคงคานะครับคนที่มาเที่ยวเองเนี่ยก็จะสัมผัสได้กับบรรยากาศการผจญภัยนะครับความเจริญทางจิตวิญญาณนะครับก็คุณอโศกเนี่ยอยากเชิญชวนให้ชาวไทยมาเที่ยวเยอะๆนะครับเพื่อช่วยกันทำให้แม่น้ำคงคาฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งครับขอบคุณครับ
Thank you so much, sir. Thank you for telling us so many aspects of this project in a nutshell, and telling us how this environmental project has been successfully having a cascading effect on the agricultural economy, the cultural economy, and the tourism economy, as well as making it easier for people to access tourist places, traditional medicine, uh, so many other you know places along the path of the Ganga. Thank you so much for your presentation, sir. It was such a pleasure having you at the event. Thank you. Prasida, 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 Prasida. Namami Gange, Namami Gange, Namami Gange, Namami Gange. स्वर्ग की परछाइयाँ दिखती तेरे आंचल तले, माँ तेरी हर बूंद में बहती हुई ममता मिले। तू हथेली तन पे फेरे मन को भी निर्मल करे, जिस तरह को तू छुए जीवन से उसको सींचे। I would like to now invite Dr. Sandeep Behra, Consultant Biodiversity Project at Namami Gange project. Dr. Sandeep Behra, please come on stage. Okay, so before the presentation, I would thank you very much for giving me the opportunity to highlight my favorite animal, that is my river dolphin. It is like my kid. For 33 years now, I have been working for this animal, to conserve this animal in the Ganges, and finally we got success by the declaration of Project Dolphin by Government of India. Thank you. So I'll just start my presentation, and I will highlight about the biodiversity of River Ganga. So I start with, actually, if you see the pictures here in my opening slide, it is our goddess Ganga sitting on this is called Makara, because it is a combination of two animals, that is a crocodile, and the lower part is the dolphins. So what actually it is in our mythology is that when Ganga came down from the heaven, it brings a lot of aquatic biodiversity along with her, and as a chariot she used of Makara. That means when she came down along with this Gangetic dolphins, which is also known as Paternista gangetica, it is named on Ganga, and the Gadial, it is also named as in the name of Gravelus gangeticus. That means that's Gadial. So these all creatures which came along with the Ganga, Lord Ganga, to the earth are basically named on the Ganga. So the silent feature, as you already know about that, the Ganga originates from Gomukh and cover 5 Indian states, mainly Uttarakhand, Uttar Pradesh, Bihar, and Jharkhand and West Bengal, and it reaches to the Bay of Bengal, where before it falling into the Bay of Bengal, it forms the largest in delta, that is called Sundarbans,
It has a lot of tributaries, 11 tributaries, which actually joins the Ganga. That is the northern tributary and the southern tributary. And as you know, that it is more than 40% of India's population are dependent on this. And also, this Ganga supports a lot of aquatic biodiversity. As it is already been told that the vision of Namami, the conservation of Ganga started in the year 1985, and till 2014, the main focus was on pollution amendment. But after that, from when the Namami Gange program started, it stands in 4 pillars. That is Aviral Dhara, Nirmal Dhara, geological entity, and ecological entity. Under this ecological entity, biodiversity conservation is a very important part, because this, we see the Ganga, or we talk about the Ganga with things like pollution and other things. But few indicators, this biodiversity, they are the indicator species, which shows that the Ganga are still not very polluted, and it has been occupied by around 9 other species of aquatic animal along with the river dolphins. There are 3 species of crocodiles, and around 49 species of amphibians, and 13 species of turtles, and more than 190 species of fish. Beside that, it also supports large species of plants. Now I'll talk about, because why it is necessary to conserve this river dolphin or the biodiversity. There is a lot of interventions which was when the Ganga starts from the Himalayas and till Bay of Bengal. There are a lot of interventions in the Himalaya, in the hills. You see, there are a lot of hydropowers, and then comes in the middle stretch, that is the dams and barrages, which obstructs the flow of the river. Then a lot of industries are there, which are actually polluting the river by their influence. There are more than 100 cities and 4,300 something villages which are along the bank of the river, and they also put on a lot of sewage and solid waste into the river. The farmers, as you know, that 40%, more than 40% of people are dependent on this Ganga. There's a lot of farming land all along the Ganga, and these farming lands, they were using a lot of pollutant in the form of pesticides, which enters into the river by leaching. So this is because of this, the dolphins or the aquatic biodiversity could not move in throughout the river system, and they are concentrated in small pockets, and their population went down. Next. So under the Namami Gange interventions, as our DG told you, right now there are a lot of interventions, and we are addressing the hydropower issues, the dams and barrages issues. We have already issued the e-flow, minimum water flow on the rivers, and we are also working with the industries to make all the industries green. We are working with the farmers through natural farming and things like that. We are also working with the urban systems, where we are making plan with the urban development Ministry of Urban Development. So we are focusing on all of this expect together, and thus making the whole river system a living river. That is helping us in making the river system a living river, and to make the biodiversity travel all along the Ganga by getting good flow and uninterrupted flow. And so this I will already talk, so I can skip this. Next. So basically, to conserve the
the biodiversity of the river, we have developed a science-based aquatic species restoration plan. And these plans actually, it is not only to conserve the species, but also to involve the local stakeholders in conservation of the species. So basically, it is involvement of people for conservation of the aquatic species. So next. So talking about the Ganges River dolphin, as you must be knowing that these dolphins are known in local language as susu, and this is one of the 4 freshwater dolphin which is found in the world. One is Baiji, Bulan, and Bhutto. So, but at present the Baiji is extinct, and we have now only 3 species, and out of that, true freshwater dolphin. I can say this is a true freshwater dolphin because they stay only in the freshwater. That is the Bulan and Susu. They are found only in India. And if you see, these dolphins are totally blind. They can't see. They don't have their crystalline eye lens, and they are blind. So it is very difficult. Most of the people think that it will be difficult for them to survive, but no, they have very well developed echolocatory system by which they locate their prey base, they locate the nets, and they can use this echolocation for navigation also. Beside this, they are mammals, so therefore they come out of the river for breathing, and that's the time when we can only see these dolphins. And this also depends on the temperature of the water, the timing of the day, because in the early morning when the temperature is low, they jump very high, and we can see the dolphins in the morning hour and in evening hour, because during the day the temperature is very high, they do surface jump, and it is very difficult to see these dolphins. So basically, if you want to see the dolphin, most people they prefer to stay in the deep water around the confluence of 2 or more rivers, or in a place where the water is just moving around, because this area are very they get a lot of fish here, because these dolphins, they prefer small size fish, and these fish species are available in those counter current area where the water is not very deep, and they can get a lot of fish in their food. Beside this, because although they are mammals, and they are adapted to the riverine condition to stay inside the water, and by this they have that includes the streamlining of the body. There is no hair in the body. The pedal-like flipper, that powerful tail that helps them to move around, and the blowhole in the top of the head, which helps them to inhale oxygen from the air. So these are the few adaptation which they have done. They've gone through, by staying inside the water. If you see at present, a lot of studies, a lot of surveys has been done, and we can see that the dolphins are restricted to small pockets, and the population is less than 3,000 at present in the main stem of Ganges. And if you see the dots, upper stretches from Narora to Bijnor to Narora, there are a few dolphins, and after coming down from Kanpur, the dolphins are seen throughout the river till Bay of Bengal. So the distribution is slightly different, but we are working towards making it more to increase the distribution range of these dolphins all along the Ganga. Next.
if you, by doing a lot of research, we found that there are few places where still there is a high biodiversity value, and in total Ganges, if you see, it is 5 kilometer. More than around 50% of the Ganga has a lot of biodiversity, and it indicates that the water of the Ganga, 50% of stretches of the Ganga is still alive, and it has a lot of biodiversity like the turtles, the dolphins, the otters, the inland birds, the migratory birds you can see in those areas. And if you see in this map, there are around 6 identified areas covering around 1238 kilometers of the total stretch of the Ganga, where there is very high biodiversity value. And what in our first phase of our work, what we did is we identified these areas, and we are trying to increase these areas to further, so that this biodiversity can move up and down, so that they can be able, in few years from now, they can be seen all through the Ganges. So we are trying to conserve the species in this particular area, and then we are also trying to clean up or improve the habitat of other areas, so that this species can distribute evenly all through the Ganga. Next. So not only this, we are doing scientific surveys, but also, as I told you, that we are involving the local people in rescuing these animals, and they are rescuing it and bringing it to our established rescue and rehabilitation center, which we have established at Narora, Sarnath, and Bhagalpur, Barakpur, in various river bank, where the injured animals are brought to this rehabilitation center. They are treated, and they are again brought back to the main river system, to their habitat. So this helps a lot for in the conservation of the species, right? So as I told you that we are working with the Ganga prairies. These are basically, the Ganga prairies are, they are self-motivated individuals, and they help us in the conservation of the river Ganga. And there are, till date, there are more than 2,600 trained Ganga prairie, which who are actually the local people, or staying in the bank of the Ganga and very close to the river, so that anything happens in the Ganga, they are ready to do that, to help in the work. So they also help in creating awareness among the tourists who come there. They also next. They also help in lot of designing a lot of education, the different modules for different stakeholders, like the students, the school students. They go to the schools and create awareness among the school children by doing various activities related to. They also work with the local fishermen, try them to try them to understand about the nature of fishing activities, how they can do fishing, and how they can enhance their fisheries through various precautions they have to take. They should avoid the accidental catch of the dolphins and other aquatic biodiversity, and how they can release this dolphin if they are caught in the nets. So next. Beside this, we have a lot of interpretation centers where people can go and visit
and know more about the Ganga and its biodiversity. So we have interpretation center at in various states all along the Ganga, and now we are also trying to put up these interpretation centers in the tributaries. The 11 tributaries I said earlier, and these are named as Ganga Darpan in the land area, and in the river we are putting this interpretation center in boats in various places like Banaras. We have this. We have it in Bhagalpur, Patna, Munger, and in Calcutta. So these are the boats which have a lot of interpretation material where people can go see the river and see the dolphin practically, and also understand it through a lot of interprets which is there in the boat. So this is a very interesting concept, and a lot of people are joining here in Banaras and other areas where it is, and try to learn about the biodiversity of this river Ganga. Next. So not only this, as I told you that there are more than 4,300 villages all along the Ganga. We are trying to educate the rural mass and getting their support for the conservation of the species, because most of the species they try to stay in the isolated area nearby the villages, and we are doing a lot of education program through street play, electronic media, print media, social platform, and floating exhibition. Then question comes, why we are trying to conserve this river dolphin or aquatic biodiversity in the rivers? As I told you, the Baiji is now extinct from the Yangtze River of China, and we don't want to lose it from India. Now the distribution range, which is in Nepal and Bangladesh for the river dolphin, there also the population has is very much decreased, and India is the largest stronghold of this population, and we want to keep it like that, and we want to improve the population in India. And yeah, this is very interesting that we have rediscovered the Indus River dolphin in India after 50 years of our independence. And these dolphins are in 2007. I rediscovered this Indus dolphin in the Bias River. So we have that population with us, and we try to to put our effort in the conservation so that these animal they can extend their distribution ranges and can stay safely in our river. These are very excellent indicators of riverine ecosystem and health of the river system. So by looking at a dolphin in a particular place, you can say that now it is very the river is clean enough for the human use, like bathing and other activities. So second important thing is this is very friendly with the fishermen, because wherever they see the dolphins, that means it is an indicator of a good number of fishes and healthy fishes in the river system. And the most importantly, this is our national aquatic animal, and therefore we need to conserve this. Right? Next. So, as I told you, the Ganga Prairie are helping us in conservation of this Gangetic dolphin during this COVID time, when people were not going. There were a lot of dolphins which actually they came out from the river and went into the small tributaries or canals, and from the main stem of the river they went to small tributary and canals, and there they were entangled in low water or in fishing nets. So this the Ganga Prairie stay all in the Ganga, and they are regularly interacting with the Ganga. So they help in a lot of rescue during this COVID time. You can see this in the pictures. Next. Lastly, it is Har Har Gange, Namami Gange. Thank you so much. Namaskar.
จากนั้นนะครับดร.สันติเบเฮรานะครับก็ได้กล่าวถึงแผนงานทางพันธกิจแห่งชาติในการทำความสะอาดแม่น้ำนะครับคุณสันติมาจากกรมทรัพยากรน้ำนะครับก็จะมาพูดเรื่องการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็การทำให้แม่น้ำคงคากลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับเนื้อหาที่น่าสนใจก็คือการอนุรักษ์โลมาน้ำจืดในแม่น้ำคงคานะครับก่อนจะนำเสนอขออธิบายภาพหน้าปกนะครับก็คือใน presentation ของคุณสันติที่วันนี้นะครับหน้าปกของคุณสันติเนี่ยจะเป็นรูปนะครับรูปของเทพในปกรณำฮินดูโบราณก็คือรูปพระแม่คงคานั่งอยู่บนจระเข้ชื่อมักการานะครับพระแม่คงคาเนี่ยลงมาจากสวรรค์นะครับแล้วก็นำสรรพชีวิตนะครับความหลากหลายทางชีวภาพลงมาพร้อมกันบนโลกนะครับสรรพชีวิตนั้นก็รวมถึงโลมาน้ำจืดที่เราจะพูดถึงในวันนี้ด้วยนะครับลักษณะเด่นของแม่น้ำคงคาเราทราบอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับที่คุณอภรณาได้กล่าวคือมันเริ่มต้นที่อุตตรประเทศนะครับพิหารแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับจนถึงเบงกอลนะครับที่ปากน้ำเบงกอลแล้วไหลลงสู่ทะเลนะครับมีประชากรกว่า 40% ที่ต้องพึ่งพาแม่น้ำนะครับรวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพเองนะครับก็พบเจอได้นะครับในแม่น้ำคงคานะครับทีนี้วิสัยทัศน์ในการจัดการตามแผนงานนามามิของคงคาเนี่ยมี4เสาหลักนะครับเสาหลักแรกก็คืออวิรันธารานะครับก็หมายความว่ายังไงหมายความว่าการเคลื่อนที่ของสายน้ำเนี่ยต้องไม่ถูกยับยั้งไม่ถูกกีดขวางนะครับก็เป็นการไหลของแม่น้ำรวมถึงองค์ประกอบทางธรรมชาติและตะกอนต่างๆต้องเคลื่อนนะครับมีการไหลอย่างต่อเนื่องทั่วทั้งระยะทางทั้งหมดของแม่น้ำอย่างพอเพียงนะครับตลอดทั้งปีเสาหลักที่2นะครับคือนิรมานธารานะครับหมายความว่าสายน้ำเนี่ยไม่ปนเปื้อนมลพิษนะครับก็ต้องรักษาความสะอาดนะครับให้ปราศจากมลภาวะลักษณะที่3เนี่ยกล่าวถึงความมีเอกลักษณ์ทางธรณีวิทยานะครับก็ระบบของแม่น้ำคงคาถูกสร้างอย่างสมดุลระหว่างสายพันธุ์ทางชีวภาพต่างๆของสิ่งมีชีวิตนะครับสภาพแวดล้อมหลากหลายพันปีก็อยู่ด้วยกันมาพึ่งพาอาศัยกันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องตระหนักว่ามันมีความไม่ให้มีการถูกทำลายนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเชื่อมโยงกับลักษณะข้อที่4ที่มีความมีเอกลักษณ์ทางนิเวศวิทยานะครับความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยของสิ่งมีชีวิตมีดังนี้นะครับก็คือข้อแรกในแม่น้ำคงคาเนี่ยมีโลมาน้ำจืดนะครับอยู่9สายพันธุ์นะครับในฐานะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทางน้ำนะครับมีจระเข้อยู่3สายพันธุ์นะครับรวมถึงตัวเงินตัวทอง1สายพันธุ์เต่าน้ำจืด13สายพันธุ์มีสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ49สายพันธุ์นะครับแล้วก็อ่าวในแม่น้ำคงคาเนี่ยมีแหล่งน้ำที่มีปลาประมาณ190สายพันธุ์นะครับที่มีการบันทึกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีความสำคัญต่อสายพันธุ์นะครับรวมถึงพืชใบเขียวนะครับพืชพันธุ์ทั้งใบเขียวแล้วก็ไม่มีใบเขียวนะในโครงสร้างระบบนิเวศวิทยานะครับซึ่งสามารถเอามาปรุงยามาผลิตเวชภัณฑ์นะครับได้กว่า450ชนิดครับตั้งแต่แรกเริ่มนะครับแม่น้ำคงคาเนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่เทือกเขาหิมาลัยนะครับแล้วก็เราก็ต้องทราบนะครับว่าจนไปสุดทางปากน้ำที่อ่าวเบงกอลเนี่ยมันมีเขื่อนกั้นแม่น้ำอยู่หลายจุดนะครับซึ่งไปกีดขวางทางเดินน้ำนะครับรวมถึงก็มีโรงงานอุตสาหกรรมมากมายที่ก่อมลพิษนะครับมีชุมชนผู้คนมีเทือกสวนไร่นาซึ่งอาจจะส่งผลให้แม่น้ำสกปรกนะครับนี่ยังไม่รวมถึงการตัดไม้ทำลายป่านะครับโลมาน้ำจืดเองเนี่ยและสัตว์น้ำเนี่ยบ่อยครั้งนะครับเคลื่อนย้ายในแม่น้ำไม่ได้นะครับทีมงานของคุณสันติดร.สันติก็พยายามทำงานร่วมกับกลุ่มต่างๆนะครับทั้งชาวนานะครับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเพื่อปกป้องแม่น้ำคงคาแล้วก็ทำให้ระบบของแม่น้ำคงคาตลอดจนความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำนะครับโลมาน้ำจืดในแม่น้ำคงคาหรือรู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่าซูนะครับเป็น1ใน4ชนิดของโลมาน้ำจืดของโลกนะครับที่พบประกอบไปด้วยสายพันธุ์แรกนะครับคือ Lipotes vexillifer นะครับหรือบาจิกนะครับพบในแม่น้ำยังซีนะครับประเทศจีนสายพันธุ์ถัดมาคือ Platanista minor นะครับหรือพูลันนะครับพบในแม่น้ำสินธุประเทศอินเดียและปากีสถานนี่เองนะครับสายพันธุ์ที่3นะครับก็คือ Inya geofrensis หรือโบโตนะครับพบในแม่น้ำอเมซอนนะครับที่ภูมิภาคละตินอเมริกานะครับส่วนโลมาน้ำจืดที่พบในแม่น้ำคงคาเนี่ยก็จะมีลักษณะดังนี้นะครับก็คือมันจะไม่มีกระจกตานะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่ามองไม่เห็นนะครับตาบอดแต่ก็ชดเชยมาด้วยระบบการหาตำแหน่งโดยใช้เสียงสะท้อนนะครับระบบหายใจมันจะหายใจในน้ำไม่ได้นะครับต้องกระโดดขึ้นมาบนบกนะครับเพื่อหายใจนะครับแล้วก็จำนวนตัวเมียจะมีน้อยกว่าตัวผู้ครับ
เป็นโลมาน้ำจืดขนาดใหญ่ในบรรดาโลมาน้ำจืดด้วยกันนะครับที่อยู่อาศัยที่ชอบนะครับมักอยู่ในน้ำลึกนะครับและน้ำที่เป็นจุดปะทะหรือ confluence นะครับของแม่น้ำสองสายขึ้นไปชอบอยู่ร่วมกับจระเข้เต่าและนกต่างๆนะครับนกน้ำอาหารที่ชอบก็มีปลาขนาดเล็กนะครับหอยทากตัวอ่อนแมลงนะครับบางครั้งกินโคลนนะครับเพื่อจะไปหาหอยในโคลนต่อนะครับการปรับตัวลักษณะที่ปรับตัวให้เข้ากับลักษณะทางแวดล้อมได้ดีนะครับมีลำตัวเพรียวนะครับไม่มีขนผิวเรียบนะครับมีครีบเป็นใบพายหางค่อนข้างทรงพลังนะครับใช้เป็นเหมือนหางเสือนะครับระบบทางเดินหายใจก็คือหายใจทางช่องลมบริเวณศีรษะนะครับมีไขมันหนาเพื่อลดอากาศร้อนนะครับระบบการได้ยินนี่จะดีมากนะครับและแม่น้ำคงคาเองเนี่ยถือเป็นแม่น้ำที่มีความหลากหลายทางชีวภาพเป็นอย่างมากมีเต่าหลายสายพันธุ์มีนกนะครับมีสิ่งมีชีวิตนะครับเคลื่อนย้ายไปมาได้ตามเส้นทางน้ำนะครับซึ่งทีมงานของคุณสันติพยายามพัฒนาและก็รักษาความสะอาดไว้นะครับมีการจัดตั้งรื้อฟื้นศูนย์ฟื้นฟูแม่น้ำคงคา3รูปแบบแรกนะครับเรียกว่านาโรราก็จะมีรัฐบาลเป็นตัวแสดงหลักโดยใช้แนวคิดกิจกรรมเพื่อสังคมหรือ CSR มาประยุกต์ใช้นะครับรูปแบบที่2นะครับเรียกว่าสารนาฏนะครับให้ความร่วมมือกับกรมป่าไม้ของอินเดียรูปแบบที่3นะครับเป็นการพยายามดำเนินการที่หนึ่งแล้วไปทำอีกที่หนึ่งครับเช่นในพระคันปุระหรือบารักปุระนะครับก็นอกจากนี้ยังทำงานร่วมกันกับทีมงานคงคาประหารีนะครับหรือแปลเป็นไทยนะก็คือผู้พิทักษ์แม่น้ำคงคานะหมายความว่าไงเป็นผู้พิทักษ์คือคนท้องถิ่นนั่นแหละครับที่อาศัยอยู่ริมน้ำนะครับเป็นอาสาสมัครมาให้ความร่วมมือในการพิทักษ์ปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพในแม่น้ำรักษาแม่น้ำรักษาพันธุ์สัตว์นะครับก็ด้วยความที่พวกเขาเนี่ยบ้านอยู่ริมน้ำอยู่แล้วครับหรือใกล้น้ำอยู่แล้วถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็สามารถแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีนะครับนอกจากดูแลลักษณะทางชีวภาพแล้วยังดูแลนักท่องเที่ยวด้วยนะครับรวมถึงบางครั้งก็เป็นหนึ่งในผู้มีส่วนได้ส่วนเสียซึ่งไปเจรจากับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มอื่นในริมน้ำนะครับทีมงานแบบคล้ายๆแบบนี้ก็จะมีหน่วยย่อยอย่างเช่นทีมดาราพันธ์ในเมืองปัตตานาหรือกัลกัตตานะครับหรือคงคาทารินีที่ช่วยดูแลสภาพแวดล้อมครับให้มีคนเข้ามาเรียนรู้เรื่องราวที่หลากหลายทางชีวภาพมากมายนะครับช่องทางในการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับแม่น้ำคงคาและการรักษาแม่น้ำก็ผ่านสื่อสารมวลชนนะครับว่าด้วยการอนุรักษ์นะครับบางครั้งใช้การละเล่นตามท้องถนนนะครับบางครั้งสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับผ่านสิ่งพิมพ์ก็มีนะครับใช้พื้นที่ทางสังคมแล้วก็มีนิทรรศการลอยน้ำนะครับก็ช่วงก่อนจะปิดคำบรรยายนะครับคุณดร.สันติได้กล่าวถึงสาเหตุที่เราต้องอนุรักษ์โลมาน้ำจืดซึ่งพูดถึงในวันนี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าสายพันธุ์อื่นสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับเช่นสายพันธุ์ไบจิในจีนนะครับส่วนโลมาน้ำจืดซูเนี่ยอยู่ในสถานะน่าเป็นห่วงว่าจะสูญพันธุ์นะครับที่เนปาลเองแล้วก็บังคลาเทศอินเดียเนี่ยจึงเป็นเหมือนป้อมปราการสุดท้ายที่จะรักษาโลมาน้ำจืดให้มีชีวิตและสืบพันธุ์แพร่พันธุ์ต่อไปนะครับก็มีการค้นพบในแม่น้ำพรหมบุตรนะครับรวมถึงแหล่งน้ำสาขาคงคาอื่นๆนะครับสุขภาพริมน้ำของระบบนิเวศของแม่น้ำคงคาเนี่ยพัฒนาดีขึ้นมามากนะครับสายพันธุ์สัตว์น้ำก็มีลักษณะซึ่งมีความสามารถทางการได้ยินนะครับแล้วก็โลมาน้ำจืดเองก็มีนิสัยที่เป็นมิตรกับชาวประมงนะครับรวมถึงได้ถูกรับการโปรโมทว่าเป็นสมบัติชาตินะครับทำยังไงก็มีการฝึกฝนอาสาสมัครนะครับคงคาประหารีนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นทีมงานนะครับก็แม้ว่าจะเป็นยุคที่เราต้องเผชิญกับช่วงการแพร่ระบาดแต่ทีมงานก็ไม่ได้หยุดนะครับมีช่องทางในการพยายามรักษาความสะอาดของแม่น้ำนะครับนี่ก็เป็นลักษณะของโครงการนามามิคงคานะครับขอบคุณมากครับ Thank you, Dr. Sandeep Behera. It was so nice to hear that the river dolphins are increasing in numbers, and it is a reflection of the success of the Namami Gange project as well, because an increase always points to the riverine health system, a better health system of the river. Thank you so much for your presentation of the biodiversity conservation of the river Ganga. Thank you so much, Dr. Behera. Thank you. Namaskar. लेके आया है कोई बस पाप तुझको सौंपने फिर भी तू बहती चले सबको लगा करके गले स्वाद अमृत का
Now I would like to invite Ms. Temsutula Imsong, who's been a very active volunteer working on cleaning the ghats of Varanasi. I would like to invite her to make her presentation and talk about her experiences in volunteering at cleaning the ghats. Namaskar. Hello, everyone. Thank you so much for this privilege. I am from Nagaland state, which is in the northeast part of India. And I come from a society which talks about and which religiously practice cleanliness as one of the core importance in our life. So I have seen my parents, everyone in the village practicing cleanliness as one of the most important thing in our life, and that's how the cultural effect was on me. And I will say that uh, throughout a year, the village will organize a kind of cleanliness around the village. So that's how I was brought up. Like cleanliness is one of the integral part of our religious point of view also, and everyone, I'm sure everyone will clean their houses every day. But when it came to outside, it was different story. But when it came to outside, people will be sometimes just throwing their garbage outside of their houses just like that, thinking that outside that surrounding doesn't belong to them. And maybe it's because that ownership was not there. But when I saw the ghats of Varanasi in front of the river uh, Ganga, it is so beautiful. It is indeed beautiful. Everyone will fall in love. And the first thing when I came to Varanasi, I also fall in love with Varanasi ghats. But the thing which was bothering me was that time I'm talking about 2013. Or only I will say out of 84 cards, you will see only 4 to 5 cards were clean, because those were the gods who used to perform Ganga Arti every morning and evening. Because of that, it was clean, and yeah, you could sit and you could stay around. But the remaining were untouched. I mean, it was filthy, and that's when it pained me to see that such an important historical place has been neglected for such a long time. And yes, and I believe in volunteering since childhood. So I, along with my team, Sakar Seva Samiti, that's my organization, we mobilize volunteers, and we started cleaning the ghats of Varanasi. Started from Prabhu Ghat, and before that, Shul Dangeshwar Ghat. And I just wanted to mention a quote, one of my favorite quote, from which is, of course, definitely said by Swami Vivekananda ji. Make that one idea your life. Dream of it, think of it, live on it. Let the brain, the body, muscles, every part of your body be full of that idea, and just leave every other idea alone. This is the way to success, and this is the way great spiritual giants are produced. So, basing on this idea, holding on to this idea, I started single-mindedly that I will clean this few cards.
But of course, the challenge was also there because I was needing volunteers. I had to mobilize volunteers, right? But only that idea was that I wanted to see all these carts clean. And I started, and of course, in the beginning, the amount of work was such that no, it was so difficult, and sometimes I felt that the team, the small team which we were working, were not enough at all to to clean all the cuts, and sometimes we felt like definitely we are human beings, so we were physically tired. We had to we decided, we had a resolve that we wanted to see the clean guts. So it and we kept working, and I think one booster along the way, when we were cleaning, I think it was the message from the Prime Minister Narendra Modi ji himself, talking from ramparts of the Red Fort on 15 August 2014, and he was giving a clear clarion that I have to start a Swachh Bharat, which is Clean India movement from this year onwards. And no, he was saying, I still remember the exact words. He said, like, I come from a poor family. I have seen poverty. The poor needs respect, and it begins with cleanliness. I therefore have to launch a Clean India campaign from 2nd October 2014 this year and carry it forward. I want to make a beginning today itself. These are the exact words he said. And it kept, it kept coming to myself and our team. And we just went forward that, yes, Prime Minister himself, why not? We have to give the best effort to clean to clean this cuts of Varanasi. That was the only resolve we had. And on the way, I met beautiful minds. People came from all over, not only in Varanasi. I'm talking about the whole India. They came forward because of our social media updates. People came from all over India to help clean the carts, and I'm so thankful to Twitter also, because it was my Twitter post. Through that, Prime Minister also noticed our work, and he appreciated the whole team. And when he came to Varanasi, he came and met the core team of our cleaning team. And yes, definitely, it was a very wonderful experience meeting him also, and he encouraged, abhi bhi ab log ka kaam baki hai. No, like he said, like, you still have a long way to go, and you have to work more and more. And it's not about only working, but you have to inspire more, and you have to motivate more people to clean the ghats of Varanasi, and not only the ghats of Varanasi, but the whole India. That's what he was mentioning when we met. So that's how I think the team came upon. And while working for such a few years continuously, we had also something was also coming to our team, that I think we have to work more. It's not about cleaning just a spot. It's not about cleaning just a cart, but we have to see the bigger horizon about cleanliness. So one aspect was that solid waste management was one main thing that we saw, while we were cleaning. And we started on this solid waste management, how to
how we can go about it. We were lucky enough to get a training in one of the IIT in India, IIT Guwahati, and the team, when we were trained how to do it, we started approaching schools also, and like that we started working on solid management, because on the guards you will see different types of garbage. It's not only about lots, you name any garbage, whether it's biodegradable, non-biodegradable, any recyclable, everything was dumped there. But so when we saw those thing, I think one aspect, if we should teach people how to segregate no garbage, and if they start composting at home composting, I think a very big amount of garbage won't come to the river. We started approaching school. We started demonstrating students how to do garbage segregation and how to do home composting, and like that we started, and I think we got a very good response from a few of the schools in Varanasi, and yeah, we still are onto that project. And because how enormous work, enormous effort from a government and from a citizen uh, has been shown towards not how to clean Varanasi, how to clean India. But no, like at the end of the day, um, after now start no like if we talk about the clean India movement, we have come a long way. We have come a long way. If you see, if you look today, if you look at the carts of the Varanasi, now 84 carts, you can walk from one cart to that 84 guards all along. Though you can walk freely. Of course, I'm not saying that nothing is there, but compared to 2013 and now, it's like a big change. It's a big change. Awareness has come. People are using those garbage dump, which has been facilitated by the government, which the toilets has been constructed. Today I'm very proud to see that all the carts has been it's really now it's a very different phase. I can't imagine that in 2013, when I just came, it was really a doom, I will say. But now it is really different, very good. You can sit around now, you can walk around, you can play, you can sit there for the whole day, and it's really amazing. So I keep on telling people that it's not just one man effort, it's everyone's effort, that we have to come forward to save the river, also to clean and maintain the guards, and everywhere, wherever you are, it's you, it's me, and it's you and I, that we have to become responsible. We have to think that we have to think the garbage, how much we are generating. And if you start weighing, if you start measuring, it's too much, but at least you can start with home composting. If biodegradable waste is not going out from your place, definitely it will also help a lot. When you start reducing your non-recyclable things, definitely your river, your roads, your carts, everything will be clean. And one thing, government machinery, they can bring so many schemes, they can bring up so many plans, but it's just the individual at the end of the day. Thank you so much again for bringing me here, and for connecting with all of you. And I welcome our Thailand friends to Varanasi, to India, and see the changes that we are making every day. Thank you. ถัดมานะครับคุณเต็มสุตุลาอิมซองนะครับก็จะได้มาเล่าเรื่องราวการเป็นอาสาสมัครให้เราฟังนะครับคุณเต็มสุตุลาเนี่ยมาจากนาคาแลนด์นะครับซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียนะครับ
มาจากสังคมที่เน้นเรื่องความสะอาดนะฮะจึงได้เห็นได้ว่าทุกคนในหมู่บ้านตั้งแต่พ่อแม่วัยเด็กเนี่ยพยายามสอนเรื่องความสะอาดแล้วก็ส่งผลอิทธิพลต่อคุณเต็มสุตุลาเป็นอย่างยิ่งตลอดทั้งปีหมู่บ้านของคุณเต็มสุตุลาเนี่ยจะจัดงานนะครับทำความสะอาดซึ่งเป็นลักษณะสำคัญทางศาสนานะครับทำความสะอาดกันในบ้าน แต่พอออกไปนอกบ้านคนกลับไม่สนใจความสะอาดเลยนะเพราะว่าเป็นเรื่องของนอกบ้านไม่ใช่เรื่องตัวเองนะครับทีนี้มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเต็มสุตุลาเนี่ยทำไมไม่ทำความสะอาดนอกบ้านบ้างจนกระทั่งมาเห็นภาพเมืองพาราณสีนะครับพาราณสีในสวยงามนะก็ไม่ได้เป็นทิพย์เป็นบ้านนะครับแต่ก็ตกคุณเต็มสุตุลาก็ตกหลุมรักพาราณสีนะครับแต่สิ่งที่มันกวนใจนะครับก็คือปี2013เนี่ยมี 4.5 มี 4-5 จุดมีเพียง 4-5 จุดที่แม่น้ำคงคาสะอาดนะครับที่เหลือเนี่ยดูสกปรกไปหมดเลยคุณเต็มสุตุลาเลยรู้สึกเจ็บปวดนะพื้นที่ทางประวัติศาสตร์แบบนี้ไม่ควรถูกละเลยจึงเสนอตัวเข้าร่วมกับทีมงานเพื่อทำความสะอาดเมืองพาราณสีนะฮะก็ก่อนจะพูดต่อไปนะคุณเต็มสุตุลาได้อ้างโค้ดหรือถ้อยคำของท่านนักปราชญ์นะครับสวามีวิเวกอนันต์ดังนี้นะครับจงทำความคิดให้เป็นชีวิตคิดถึงความคิดนั้นอาศัยอยู่กับความคิดนั้นใช้สมองตรองและร่างกายทุกส่วนจงเป็นส่วนหนึ่งของความคิดนั้นและทิ้งแนวคิดอื่นๆไปให้หมดนั่นแหละครับเป็นแนวทางที่จะประสบความสำเร็จนะครับคุณเต็มสุตุลาจึงได้เริ่มทำความสะอาดนะครับไม่นั้นเมืองพาราณสีแต่ความลำบากก็คือการอาสาสมัครจากที่อื่นที่มาช่วยเหลือเนี่ยตอนแรกงานมันยากมากนะและบางครั้งทีมงานก็ไม่พอนะในความเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็มีความอ่อนล้านะมีความเหนื่อยนะครับแต่ก็ทำงานต่อไปนะครับจนกระทั่งว่าได้มาฟังถ้อยคำของนายกรัฐมนตรีอินเดียนะครับท่านนเรนทรโมธีนะครับที่พูดถึงว่าท่านต้องการทำความสะอาดอินเดียนะท่านบอกว่าท่านมาจากครอบครัวที่ยากจนและครอบครัวที่ยากจนเนี่ยต้องการความเคารพจากคนอื่นความเคารพทำยังไงให้มันสร้างได้ก็ต้องเริ่มจากตัวเองด้วยการรักษาความสะอาดก่อนนะครับการรักษาความสะอาดผ่านถ้อยคำของนเรนทรโมธีจึงเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเต็มสุตุลาและทีมงานเนี่ยต้องทำความสะอาดเมืองพาราณสีนะครับแล้วก็โชคดีมากเลยที่ทีมงานเนี่ยก็พบแต่คนที่มีจิตใจดีงามนะครับมาช่วยเหลือในการทำความสะอาดพอเวลาผ่านไปก็ไม่ได้มาจากแค่พาราณสีละแต่มาจากทั่วทั้งอินเดียเลยนะครับโดยผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียในการประชาสัมพันธ์นะครับใน Twitter เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้เห็นนะครับเป็นประสบการณ์ที่งดงามมากนะครับท่านบอกว่าทีมงานของคุณเต็มสุตุลาต้องทำงานหนักต่อไปนะครับไม่ใช่แค่การรณรงค์ให้คนช่วยทำความสะอาดในพาราณสีเองแต่ยังหมายรวมถึงอินเดียทั้งประเทศด้วยเมื่อเวลาผ่านไป2-3 ปีนะครับก็แง่มุมที่สำคัญที่สุดที่ผุดขึ้นมาก็คือการอบรมเรื่องการกำจัดขยะนะครับมีการอบรมการกำจัดขยะในโรงเรียนหลายๆแห่งนะครับสอนเด็กๆนะครับวิธีการตอบรับเนี่ยคือการตอบรับก็ถือว่าดีนะครับในเมืองพาราณสีเองนะฮะก็ทางรัฐบาลและพลเมืองในเมืองนั้นก็ให้ความร่วมมือนะครับตอนนี้เราสามารถเดินไปไหนก็ได้84จุดนะครับเดินได้ดีขึ้นนะครับคุณเต็มสุตุลาไม่ได้บอกว่ามันสะอาดสมบูรณ์แต่มันดีขึ้นมากในหลายปีที่ผ่านมามีการสร้างห้องสุขานะครับภาพในวันนี้มันต่างมากคือสะอาดขึ้นมากถ้าเทียบกับเมื่อปี2013คุณสามารถเดินเล่นในพาราณสีได้สามารถนั่งพักได้ทั้งวันนะครับคุณเต็มสุตุลาเองพยายามบอกหลายๆคนว่านี่ไม่ควรจะเป็นความพยายามของคนคนเดียวแต่คนทุกคนต้องช่วยกันอนุรักษ์แม่น้ำนะครับอย่างเช่นเรื่องขยะเนี่ยถ้าสามารถกำจัดขยะได้นะครับทุกคนช่วยกันมันก็จะช่วยให้ทั้งเมืองเนี่ยสะอาดขึ้นได้มากนะครับก็คุณเต็มสุตุลาก็ขอขอบคุณนะครับที่ ICCR ได้ให้โอกาสได้มาพูดถึงข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์ในการเป็นอาสาสมัครทำความสะอาดแม่น้ำคงคานะครับคุณเต็มสุตุลาขอต้อนรับมิตรสหายชาวไทยนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับให้มาเยี่ยมชมการจัดการแม่น้ำให้สะอาดยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ Thank you so much, Tem Situla. Such an inspiring activist. No wonder our Prime Minister mentioned you. And also, of course, it's our Prime Minister's encouragement and he leads from the front. So it's been, he is such a huge inspiration for everybody, especially in the Swachh Bharat mission and the Namami Gange project. And we are seeing the results of it today, as you mentioned, what was in 2013 and what is today, two completely different scenes if you visit the ghats.
at Varanasi or other places along the path of the Ganga. And thanks to volunteers and activists like you, more power to you, Temsutula, and to your team. Thank you so much for doing all this work. Thank you. नमामि गंगे जय जय गंगे नमामि गंगे नहीं रुकेंगे हम स्वच्छ करेंगे जय जय गंगे नमामि गंगे नहीं रुकेंगे हम स्वच्छ करेंगे जय जय गंगे नमामि गंगे नहीं रुकेंगे हम स्वच्छ करेंगे जय जय गंगे नमामि गंगे नहीं रुकेंगे हम स्वच्छ करेंगे तेरी उंगली पकड़ चलना सीखा जीवन तूने ही संभाला तेरा कर्ज चुकाना है हमको कर्तव्य निभाना है हमको जय जय गंगे नमामि गंगे नहीं रुकेंगे हम स्वच्छ करेंगे जय जय गंगे नमामि गंगे नहीं रुकेंगे हम स्वच्छ करेंगे जय जय गंगे नमामि गंगे नहीं रुकेंगे हम स्वच्छ करेंगे जय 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 गंगे जय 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 नमामि नमामि गंगे जय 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 गंगे जय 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 नमामि नमामि गंगे हम तुझसे लेते आए हैं पर अब तेरी पीड़ा हरनी है करनी है निर्मल लहर लहर तेरी सच्ची पूजा करनी है तुझे शीश झुकाना है हमको कर्तव्य निभाना है हमको जय जय गंगे नमामि गंगे नहीं रुकेंगे हम स्वच्छ करेंगे Now I would like to invite Mr. Rajesh Shukla. He is also one of our Ganga Praharis. He's been doing a lot of work cleaning the river itself. So I would like to invite Mr. Rajesh Shukla. Please go ahead, make your presentation. Har Har Gange. Very good evening to all of you. First of all, saluting Swami Vivekananda ji. My greetings and greetings from Kashi, the city of Mother Ganga, and Baba Vishwanath to all the environment protectors present in the webinar. Mother Ganga is the soul of India. It's not just a river, but a carrier of Sanatani culture. Ganga is the eternal identity of India, the undertaking of livelihood and the dignity of our country. Keeping this importance of Mother Ganga in mind, in the year 2014, when the Honorable Prime Minister of India, respected Sri Narendra Modi ji, started the Namami Gange project, then he too had a resolution to purify Mother Ganga in his heart. Respected Prime Minister's words, I have neither come here nor have anyone sent me. Mother Ganga has called me, settled in the heart of the people of India. When he started cleanness by running Phawara at Assi Ghat in Varanasi and feeling the soil in the basket, I was also present there. I was watching his work moment by moment, and at that very moment, I also decided that on the inspiration given by the respected Prime Minister Sri Narendra Modi ji, I will go ahead with explain to the people who do the dirt on the banks of the Gangas. I will clean the dirt myself in 2014 itself.
I started a campaign called Ek Ghat Chalo Chale Modi Ke Saath. Then this campaign went on continuously on 84 ghats of Varanasi. Today, the situation is that cleanliness is visible on the ghats of Varanasi. Not only in India, but in the corners of the world. Tourists coming from every corner are delighted to see the beauty and cleanness on the ghats of Kashi. For the last 8 years, visiting one or the other ghat every day, explaining the people through loudspeakers, performing Ganga Aarti, and then cleaning the Ganga Talhati by including in the regular routine. Today, Namami Gange is not only in Varanasi, but also the other state as a leading organization of Ganga works. The work of editing has been done of devotees impressed in the Gange's old cloths, worship materials, removing polythene and other pollution materials from the Talhati of the Gange, made people understand, took the students to be aware. Today, we can say that certainly people are becoming aware through the awareness done on the ghat, and now everything comes in doing the dirt. People definitely think once before doing the dirt. We are experimenting even further. This effort to make Ganga clean will continue continuously. May all the us continue to receive blessing of Baba Vishwanath, Ma Ganga. With these best wishes, my solutions to all of you are Har Har Gange and Varanasi का उद्घोष नमः पार्वती पते हर हर महादेव. Thank you. Thank you so much, Shuklaji. Thank you very much for your presentation. จากนั้นนะครับก็จะได้กล่าวถึงคุณราเดชชุกตานะครับในฐานะอาสาสมัครอีกท่านหนึ่งในการทำความสะอาดเมืองพาราณสีนะครับก็คุณราเดชกล่าวสวัสดีทุกท่านในเวบินาร์นะครับแม่น้ำคงคาเนี่ยถือว่าเป็นแม่น้ำที่เป็นจิตวิญญาณของชาวอินเดียนะครับทั้งทางด้านอาชีพรวมถึงระบบการจัดการน้ำของอินเดียทั้งหมดนะครับด้วยความสำคัญเช่นนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนาเรนทรโมทีนะครับจึงได้จัดโครงการนมามิคงคาขึ้นในปี 2014 นะครับก็ตอนนั้นก็ไม่ได้มีใครเรียกให้คุณราเทชเข้าไปร่วมนะครับแต่ว่าเหมือนกับมันเป็นเสียงเรียกนะครับเรียกให้คุณราเดชนะครับมาทำความสะอาดนะครับซึ่งเขาก็ไปนะก็แรงบันดาลใจก็มาจากถ้อยคำท่านนายกนั่นแหละนะครับเพื่ออธิบายให้ผู้คนเพื่อจูงใจให้คนมาทำความสะอาดชายฝั่งของตัวเองเขาก็ทำนะครับตอนนี้ 84 จุดของเมืองพาราณสีสะอาดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนักท่องเที่ยวเองก็มาจากทุกมุมของโลกนะครับไม่ได้มาจากแค่อินเดียเพื่อมาชมความงามของพาราณสีกาชีนะครับการทำความสะอาดแม่น้ำคงคากลายเป็นกิจวัตรประจำวันของทุกคนไปแล้วนะครับตามแนวทางนมามิคงคาผู้คนตระหนักถึงความสำคัญในการจัดการมลภาวะและโครงการนี้ก็จะดำเนินต่อไปนะครับคุณราเดชหรือราเทชก็กล่าวขอบคุณทุกท่านครับ Kashi, spiritual capital of the world. Today, Kashi has witnessed a major transformation under the Prime Minister's steadfast resolve to enrich the experience of devotees, pilgrims, and tourists visiting the place. This journey of transformation involved grit, determination, creativity and consensus with an objective to make ancient city of Kashi a modern, accessible and vibrant spiritual capital of the world. India, the land of Buddha.
An extraordinary journey begins in this sacred place where he took his first steps on the path to enlightenment. This is the land where he first spread his word, where people heard, and where his life took shape. Discover for yourself the journey of Buddha to his final resting place. Immerse yourself in his life here in India, the land of Buddha. India is a very diverse country. It's an ancient civilization. There's an exquisite combination of contemporary, fashionable living along with very traditional values. Health is all-inclusive in the Indian sense. It's a state of physical, mental, emotional, and spiritual well-being. There's nothing artificial about India. Its people radiate a simple, unaffected humanity. You could spend many lifetimes here. India is holy, it is whole, it is healing. Here lies the path to 4 heavenly abodes. A journey through serene, humbling mountain pathways. And you will find yourself at the origins of the 2 great Indian rivers and protectors of life. And at the origins of faith itself, you will find yourself reflecting on the near past and contemplating the near future. A journey like this is not just one of 1,000 steps, but also of 1,000 stories. Stories of all those who have walked through here since one can remember. Stories of myth and reality alike. Come, accompany the wave of humanity in the pilgrimage of the Char Dhams. Largest estuarine forest, an ecological feast spread out along the mouth of the Bay of Bengal. It is an incredible, unbelievable, and irresistible network of estuaries, tidal rivers, and creeks, intersected by numberless channels that enclose flat, marshy islands covered with dense forests of mangrove, hetol, gorjon, kankra, and shundari. Astonishingly, the landscape seems to melt and overlap and change with every ebb and tide. New islands are born and disappear in the course of a single day. This is where you can glimpse the planet's past in a way you can nowhere else. Yet this is the habitat of the legendary, the awesome, the crafty, the stealthy, the dangerous Royal Bengal tiger. The waters or the rivers, call them what you will, are actually roads that lead you deeper and deeper into mangrove forest land. Awesome creatures of this strange biosphere will keep you company. The estuarine crocodile,
the Gangetic dolphin, the tiger prawn, Salvador lizards, monkeys and deer, and marine life of incredible variety, not to speak of creatures of the winged variety. Open-billed storks, black-headed ibis, water hens, coots, pariah kites, Brahminy kites, marsh harriers, red jungle fowls, and many more in the national park, tiger and crocodile reserve areas. The Sundarbans has been declared a UNESCO World Heritage Site. Now I'd like to invite Ms. Aanchal Sachin. So, सबसे पहले तो namaste to everyone. It was really inspiring to hear stories before me, which are actively involved in cleaning Ma Ganga. However, my work resides in a completely different domain where I cut the clutter of information and try to bring stories which propagate the grandness and the stories that are related to our culture, to Ma Ganga much more closely, how people interact with it, and how various people across the journey of Ma Ganga interact with it. What are the cultures and what are the various festivals that help everyone to come together for a common purpose. So I will be taking everyone on a journey of Ganga. We all know that some of the oldest civilizations around the world have been all thanks to one major river flowing through that particular area, and the Indus-Saraswati Valley or the Harappan civilization. While it has the Indus and Saraswati, however, in the later part, Ganga is supposed to have nurtured the entire civilization as we know today in India. Today, there are, of course, many big rivers in India: Ganga, Yamuna, Mahanadi, Narmada, Godavari, Krishna, which we will also interact with in the morning mantra, which is the Snana mantra. Gange cha Yamune chaiva Godavari Saraswati Narmade Sindhu Kaveri Jale Asmin Sannidhim Kuru. And as we know in the geography or how the current world comes about, we all know about the tectonic movements. And Ganga comes from Himalayas, and the formation of Himalayas itself is the most interesting story of the human evolution and their coming or being nurtured on this very planet. So when you are basically taking your dip in the Ganga, you are looking or interacting with the history which is 10 million years ago and which continues till date. And for the origins and how Ganga is so important in its originating state, I would like to invite Mr. Lokesh Ohri to take you through the story from the hills where the Ganga originates. ถัดมาที่คุณอัญชานะครับก็ได้กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ได้บอกว่ารู้สึกยินดีแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ฟังมุมมองจากหลายๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำความสะอาดแม่น้ำคงคานะครับแต่มุมมองของคุณอัญชาเนี่ยจะแตกต่างจากทุกท่านไปนะครับส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้คนที่มีส่วนร่วมในแม่น้ำคงคานะครับรวมถึงเทศกาลต่างๆที่ทำให้คนมารวมกันนะครับอารยธรรมเนี่ยที่เก่าแก่ของโลกที่สุดตามภาพนะครับมักเกิดขึ้นในลุ่มแม่น้ำนะเราจะเห็นว่ามี4ที่ในสไลด์นะครับเช่นอารยธรรมสินธุนะครับเกิดขึ้นที่แม่น้ำสินธุแต่ในอินเดียเองเนี่ยเราจะขอ
กล่าวมาถึงแม่น้ำคงคาซึ่งภายหลังมีบทบาทเป็นอย่างมากนะครับทุกวันนี้ก็มีสายน้ำหลายสายนะครับที่อยู่ใกล้ๆขยับลงมานะครับทั้งแม่น้ำคงคาเองแม่น้ำยุมนาแม่น้ำมหานาทีนามาทากฤษณะนะครับมันก็มีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันทุกเช้าของเรานะครับแม่น้ำคงคามาจากภูเขาหิมาลัยนะครับแล้วก็ตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็น่าสนใจของมนุษย์หากจะเล่าจริงๆเนี่ยย้อนกลับไปตั้งแต่10 ล้านปีก่อนซึ่งส่งผลถึงปัจจุบันนะครับคุณอัญชาญจะเชิญคุณโลเกชโอรีนะครับในฐานะนักมนุษยวิทยาวัฒนธรรมนะครับจะได้อธิบายว่าแม่น้ำคงคาเริ่มต้นอย่างไรนะครับ Namaskar, my name is Lokesh Ori. I'm a cultural anthropologist and I've been working on the river Ganga for the past several years. I've been documenting people's stories from the point of origin of the Ganga in Gomukh in the Himalayas right down to the delta in the Sundarbans where the Ganga meets the ocean at the Bay of Bengal. I'm very happy that this presentation has been organized for a lot of our friends in Thailand. Thailand and India share a very strong heritage, a very strong bond in terms of religious, cultural, and linguistic heritage. In particular, I would like to mention two festivals. The festival of Loy Krathong, which is the full moon November festival, if I'm pronouncing it correctly. Please pardon me if the pronunciation is not correct. So Loy Krathong coincides with Kartik Purnima, and the other festival that I have also had the good fortune of attending in a place called Chiang Mai is the Songkran, which is the Thai New Year, which coincides directly with the Indian New Year of Sankranti. So thank you for being here, and I will begin a little visual presentation of the river Ganga, which we could put together. We begin with this visual of Shiva catching the river Ganga in his matted dreadlocks. And this is the cave at Gomukh, the glacial cave from which the Ganga emerges. Now the Ganga, as it flows through the Himalayas, is flowing through moraines. It's a glacial landscape. It's a landscape full of snow and rock and very little vegetation. But as the Ganga proceeds downwards towards the plains, the landscape becomes more green. But in spite of the difficult terrain, a lot of people come here for pilgrimage. A lot of the saints or sadhus also take this path, take the walking path, and go to the origin of the river to pay their respects to Mother Ganga. Now, Ganga is treated as mother in most parts of India, and it is revered, it is worshipped, and that is why people, even if they are ill-equipped, even if they don't have the means, they come to this landscape. It becomes greener and a lot of wildlife can be seen. People also have their own traditions where they bring the palanquins of their deities, or the palanquin of Mother Ganga is brought to this temple at Gangotri. So we are here at the temple of Gangotri by the river Ganga. This is where it is believed, what we saw in the first visual, that sage Bhagirath, he stood on one leg and prayed for thousands of years, requesting Mother Ganga to descend from the heavens to the earth. I believe there are a lot of traditions in Thailand as well, where the palanquins are carried to sacred places or they are carried through the villages. This is a great occasion. It's an occasion of fanfare at the temple of Gangotri, where the Ganga River arrives after its stay in the village of Mukhba during the winter times. During winter, this temple is snowed out, so no one can come here, and even the idol of Ganga is moved downwards. We will come to that village later, but this is a special occasion. And then Ganga begins her descent
The first explorations of Ganga, they were done in the 1850s. Before that, there were a lot of beliefs about where the Ganga comes from. Now we are going up the pathway which leads to the village of Mukba. Now Mukba is the winter seat of River Ganga. The river stays here, and you can see a lot of the timbered architecture because this area is so rich in forests. So most of the homes, they are built straight out of timber and stone. And there in the background, you can see the temple of Ganga. This is where Ganga, the idol of Ganga, is kept during the months of winter when it is snowed out in Gangotri. Now, the village has many stories attached to it. I'm not sure we have the time for it, but Mukba is a special village. It is revered as a home of Ganga, and so this is where the pilgrims will come during the winter months to pay their respects to the idol until it moves to its main temple. The village, it has the river Ganga passing by, and the Ganga descends gradually to Uttarkashi. Uttarkashi means Kashi of the north. And of course, the Kashi of the plains of India is Banaras. We will talk about that later. So Uttarkashi is also a pilgrimage spot. It's in the north from where we go up to Gangotri, the origin of the river. Many people come at Uttarkashi, and from Uttarkashi we are at Devprayag. Devprayag is the confluence of two rivers, Alaknanda and Bhagirathi. The two rivers meet at this spot where the Ganga actually takes its form. Now this is Ganga at Rishikesh. Ganga at Rishikesh takes on the form of a deeper river, the form of a wider river, and the landscape also changes, mountains giving way to hills. You can actually cross the river on a boat, and in the background you can see the bridge called Ram Jhula, which is a suspended wire bridge. And from here you can go on to the boat, go across to the other bank of the river, which is called Parmarth Niketan. Parmarth Niketan became famous in the 1960s because the famous rock band Beatles came here and tried to practice yoga and spiritual wellness. So it's very strange that a rock group that had all the wealth in the world, that had all the following and success that anyone could imagine, would come here to the banks of the Ganga, seeking some spiritual solace, seeking some spiritual strength. And this bank, the bank of Parmarth Niketan, what is now popularly also referred to as Beatles Ashram, is quite popular, and therefore a lot of Westerners still engage with Indian spirituality in their own ways. We are now at Haridwar at a place called Kushaghat. Now Kushaghat is a place where people come to pray for the dead. So when people die in India, there is a tradition of cremating the dead. You burn the dead, and then you come to these ghats along the river and you pray for their souls. So you can walk the bylanes, give alms to beggars. If you give alms to people in need of money, that is also part of good karma. It helps you break the cycle of birth and death. So we are here at Kankhal. Kankhal is a very historic space. It's a historic ghat. Once again, a ghat is a river side, and we can see that people in India, they engage very actively with the river. Here we can see people immersing the ashes of the dead in the river.
So, as I mentioned earlier, the dead are cremated, they are burnt, and their ashes are immersed in the Ganga waters so that the Ganga takes them into the ocean of bliss. Ganga is a river of spirituality, it's a river of holiness, and that is why the river is worshipped. We can see the Ganga Aarti at Haridwar. This is an invocation. People invoke the river, they worship it with fire. So the worship itself includes all the elements, the 5 elements. The element of water, which of course the Ganga itself is, as ambrosia, as the purest form of water. We have fire, so fire is offered to the river. We have air, we have earth. So all the elements are included and the invocations are done. I'll let you see the invocations, and after that the people take blessings from the fire itself. This is a very poignant movement. This is the culmination of the Aarti. Anywhere that you go along the Ganga, people make a little offering of money and they take the blessings from the river itself. So Ganga is a living entity. If you go down, you can see the fortress of Chunar in the Vindhyachal hills. So Himalayas, they are the oldest mountains on earth, and Vindhyachal. From Vindhyachal, we are here at Varanasi in Kashi. And Kashi, of course, is believed to be the oldest living city. It's the city that people have flocked to for knowledge. And here again, we see the invocation of the Ganga, more stylized, more poignant, but also with it we see a lot of the cremations of how the dead are actually burnt in front of the relatives. And therefore, when you come to the Ganga, you see actually the cycle of birth, death, and rebirth taking place. Ganga is celebrated also in many festivals. It's celebrated with music, like for instance this music festival happening on the banks of the Ganga, where 2 artists are in Jugalbandi. They are patching their tunes and beats. So let's listen in, and this is where we close the presentation. Thank you so much for joining in.คือเริ่มต้นตั้งแต่สายทานบนภูเขาจนถึงปลายทางที่อ่าวเบงกอลนะครับคุณโลเกชโอรีเนี่ยทำงานมา7 ปีกับแม่น้ำคงคาตั้งแต่ต้นน้ำบนเทือกเขาหิมาลัยจนถึงปากน้ำที่อ่าวเบงกอลนะครับแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มานำเสนอข้อมูลในวันนี้ต่อมิตรสหายชาวไทยคนไทยกับอินเดียเองก็มีความคล้ายคลึงกันในทางวัฒนธรรมทางภาษานะครับในทางวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับทางน้ำเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเทศกาลลอยกระทงนะครับก็คือเริ่มต้นในคืนวันเพ็ญมันคล้ายคลึงกับเทศกาลกาติกปูรณิมาเป็นอย่างมากนะครับอีกเทศกาลหนึ่งซึ่งคุณโลเกตได้ประสบนะครับหรือได้มีประสบการณ์นะครับก็คือสงกรานต์ในเชียงใหม่นะครับก็คล้ายคลึงกับเทศกาลสังกรันติในอินเดียนะครับก็การบรรยายของคุณโลเกตนะครับจะเริ่มต้นภาพที่พระศิวะถือแม่น้ำคงคาในพระหัตถ์นะครับแม่น้ำคงคาเนี่ยไหลมาจากเทือกเขาหิมาลัยตอนแรกมีพืชพันธุ์น้อยมากนะครับแต่ยิ่งไหลลงสู่ที่ราบลุ่มเราก็ยิ่งพบสีเขียวเพิ่มมากขึ้นนะครับคนมากมายก็เดินทางไปแสวงบุญตามลำน้ำเพื่อแสดงความเคารพต่อพระแม่คงคาแม่น้ำคงคาถูกปฏิบัติดังเช่นมารดานะครับดังที่กล่าวนะยิ่งไหลลงสู่ที่ราบลุ่มยิ่งพบสีเขียวแล้วก็สัตว์ป่านานาชนิดทุกคนมีประเพณีเป็นของตนเองในการบูชาพระแม่คงคานะครับเช่นในกังกุตรีที่อยู่ริมน้ำเนี่ยครับ
ก็จะมีในตำนานนะมีคนยืนขาเดียวเป็นพันปีอ้อนวอนให้พระแม่คงคาลงมาเยือนเมืองมนุษย์นะครับในไทยเองหลายๆที่ก็เชื่อว่ามีประเพณีในการบูชาพระแม่คงคานะครับส่วนในฤดูหนาวในบริเวณใกล้เคียงกับกังกุตีเนี่ยมันจะมีวัดนะแล้วก็หิมะตกคนจะไม่ค่อยมาเยือนนะครับถ้าจะพูดถึงการสำรวจแม่น้ำคงคาอย่างเป็นทางการเริ่มต้นในปี 1850 เพื่อสืบค้นว่าจุดเริ่มต้นของแม่น้ำคงคาเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับก็ตามภาพนะครับจะมีการนำเสนอการเดินทางหรือทางเดินไปสู่หมู่บ้านมุกปาที่อยู่ริมน้ำคงคานะหมู่บ้านมุกปาเนี่ยมีบ้านหลายหลังนะครับสร้างจากไม้เพราะดินแดนแถบนี้มีป่าไม้อยู่อย่างอุดมสมบูรณ์นะครับหมู่บ้านเองก็มีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำนะครับผู้ที่มาแสวงบุญในฤดูหนาวเนี่ยก็ชื่นชอบนะครับก่อนที่จะไหลลงสู่อุตตรปาชีซึ่งเป็นอีกเมืองหนึ่งที่คนก็มาแสวงบุญกันเยอะนะครับจากนั้นก็ไหลไปอีกหลายเมืองแล้วก็ที่จะเป็นไฮไลท์คือจะพูดถึงพาราณสีนะครับแม่น้ำคงคาไหลลงสู่ที่ราบลุ่มมากขึ้นนะครับบางจุดเริ่มมีความลึกฉากทัศน์ก็เริ่มเปลี่ยนไปในหลายๆเมืองนะเช่นมหาราชีมเหชเนี่ยก็เคยมีวงดนตรีอันนี้ผมน่าจะเป็นเมืองนี้นะครับ The Beatles เคยมาเยือนนะครับแล้วก็มาเล่นโยคะที่เมืองนี้จนเป็นชื่อเสียงนะครับศาสนาฮินดูเนี่ยเป็นวิถีชีวิตของผู้คนนะครับสร้างแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงการร่ายรำนะครับด้วยว่าฮินดูเองเชื่อถึงการกลับชาติมาเกิดแล้วก็ชีวิตในโลกนี้รวมถึงชีวิตหลังความตายจุดมุ่งหมายของศาสนาฮินดูก็คือการทำลายสังสารวัฏสังสารนี่คือวงจรนี้นะครับเราเรียกว่าโมกขะหรือนิพพานนะครับการร่ายรำทำนองบูชาเทพเจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในความเชื่อว่าจะทำลายวัฏสังสารนี้นะครับวงจรแบบนี้ปรากฏอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคานะครับนอกจากนี้เรายังพบเห็นการชาปนกิจศพนะครับการสวดอ้อนวอนให้กับคนที่ตายไปมีการแจกจ่ายทานให้ผู้ยากไร้นะครับเพื่อสร้างกรรมดีก็การทำทานเนี่ยก็ถือว่าเป็นกรรมอย่างหนึ่งนะครับซึ่งจะหลุดจากวัฏสงสารนะครับเราเห็นได้ว่าคนอินเดียเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างแข่งขันกับแม่น้ำคงคาครับด้วยความเชื่อตั้งแต่เกิดจนตายนะครับมีการบูชาทั้งใช้น้ำใช้ไฟนะครับกล่าวโดยสรุปแม่น้ำคงคาเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตนะครับจากหิมาลัยนะครับจนถึงพาราณสีผู้คนก็มาเยือนเพื่อศึกษาหาความรู้นะครับแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งซึ่งแม่น้ำคงคามีบทบาทนะครับทั้งการชาปนกิจรวมถึงวงจรชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายนะครับมีเทศกาลมีงานดนตรีมากมายด้วยเช่นกันนะครับ Thank you so much, Lokeshji. From there, we will now move on to one of the most eventful aspects of what happens by the Ganga, and that is in Prayagraj at Kumbh Mela. Here you can see some of the glimpses of how a completely new temporary city is built to welcome more than 1 crore of people through a period of 1 to 2 months. These are glimpses from the Ardha Kumbh of 2019, and we are going to have the next Kumbh Mela in the 2025. Lakhs of people eat every day. All kinds of religious pundits come together to share their repository of information. From there we come to Dev Dipavali, which comes right after Diwali. This is from the celebration of Dev Diwali in Banaras, where the ghats are lit up, the power of the thought. This thought, the power of thought, has also nurtured many artists like Kabir, Munshi Premchand, Ghalib, and many more art forms as well, whether classical or folk. Here, let us just walk into some of the artistic lanes of Varanasi, a city by the river Ganga, which has nurtured and inspired multiple art forms and multiple artists. Bismillah Khan, Munshi Premchand, Mirza Ghalib, all of who got inspired by the beauty and the religiosity of Ganga. Of course, when there is such a huge civilization thriving, there are foods which are lip-smacking and nourish you completely and give you a good transport you into another world, whether it is from chaats of various kinds, which are potato-based or lentil-based, with multiple mix of spices, sweets based in milk, multiple preparations of milk, curd, and paneer or cottage cheese, which come together to serve all the people who come from various parts of the world by the river, whether it is
in the hills, whether it is in Prayagraj, Benares, in Bihar, or downwards in Bengal. The variety of food, especially around snacking, is huge. How can one not think about Calcutta or Banarsi pan or Pahadi pan, which can be enjoyed by many? These foods not only serve pilgrims, but all people who live there. When there is a river, adventure sports are definitely to be talked about. In the hills, you can look at river rafting, you can look at bungee jumping on the riverside, cliff jumping in the river. And of course, this journey then finds its way and ends in Ganga Sagar, which is where there is a Makar Sankranti Mela that happens every year, where people come to take a dip. And there is the temple which is marked at the seat where it is believed that Ganga meets into the ocean. Of course, Ganga makes a huge delta to meet into the ocean, but the Sagar Islands are the place which marks as the end of this river. There are multiple opportunities to visit multiple places through its stretch and multiple experiences to be taken. We hope to meet you when you travel here and take you through many journeys by the river Ganga. Thank you. กลับมาถึงคุณอัญชานะครับก็คุณอัญชาเนี่ยกล่าวถึงเมืองประยากราศนะครับประยากราศเนี่ยเราจะพบว่าเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นในภาพในถ่ายที่ปี 2019 นะก่อนที่จะมีเทศกาลกุมภเมลาในปี 2025 นะครับจากนั้นเราก็มาที่เทพติภาวารีในพาราณสีนะครับก็จะมีรูปแบบทางศิลปะท้องถิ่นหลายรูปแบบในท้องถนนในแม่น้ำคงคาที่เมืองพาราณสีนะครับอาหารการกินบนท้องถนนก็น่าสนใจนะครับมันฝรั่งบดเลนทิชนะครับเครื่องเทศนมโยเกิร์ตชีสเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำอาหารสตรีทฟู้ดเนี่ยนะครับอาหารว่างในกัลกัตตาเบงกอลหรือพาราณสีก็ดึงดูดผู้คนนะครับก็ผู้ที่มาแสวงบุญและคนท้องถิ่นก็ได้รับประทานกันนะครับสถานที่ท่องเที่ยวก็มีบันจี้จัมป์แล้วก็อื่นๆนะครับนอกจากนั้นนะครับก็มีวัดที่อยู่บริเวณปากน้ำในฐานะจุดบ่งชี้จุดสิ้นสุดของแม่น้ำนะครับก็คุณอัญชาเนี่ยหวังว่านะครับจะได้พบกับคนไทยหรือคนที่ฟังดูรายการนี้อยู่ก่อนมาเยือนอินเดียครับ Thank you so much, Anchalji, for presentation of different places along the path of Ganga, and thank you everyone for a very expansive presentation on various things about the Namami Gange project itself, and also the cultural and the tourism aspects along the path of Ganga as well. So thank you everybody. It was a pleasure having you at our event. Thank you so much. ก็คุณอภรณาก็กล่าวปิดรายการและขอบคุณองค์ปาถกทุกท่านที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับ